anei. Tinei drei srăng dlăng êpul kdŏ, dơ̆ng mơ̆ng sang Aê Diê ƀuôn Tơ̆ng Jŭ drei pô. Asei lŏ kâo kơ êpul kdŏ, drei lŏ nư anei, drei srăng bi mni kơ Aê Diê klei kdŏ. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again, again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You walked in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again. Right where we stand. I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true. Wanna spend my life. Spend my life with you. Drei bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ ayŏng amai adei êpul kdŏ drei, trông kơ dua čô hlŏng êmô mâo klei mơak anei. Tinei drei ƀuh leh êmô ñu wĕ jing jông bi ung ñu, wĕ ƀô̆ ngă rai dih, siam dih, điêt dih. Snăn lač jăk kơ jih jang drei anei ung đơ̆ êmô, êmô đơ̆ thei, ung băt kei êmô siam anei dih. Snăn čiăng kính mời cô dâu và chú rể cùng nở một cười thật tươi để cúi đầu chào toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Cùng nghe tiếng đếm MC từ 1 đến 3. Một, hai, ba. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Vâng, thưa quý vị, mặng cho phép MC May nói hỏi quý vị một câu được không ạ? Sống trên đời, anh có người cha, người mẹ mà hiện diện trên cõi đời này hay không ạ? Cổ nhân dạy rằng người ta có tổ có tông, như cây có cội, như sông có nguồn. Cây có cội mới nở được cành xanh lá và sông có nguồn mới thành dòng sông sâu. Ih ƀơ̆ng prŏng kyua mâo lê, bi păk kê prŏng kyua mâo kyâo. Anak mnuih tui ƀâo kyua mâo amĭ, kyua mâo ama. Êbat yua ti rŏng lăn ala anei, amâo mâo ôh msĕ si amĭ pô pla, ama pô ƀă. Amĭ amĭ pô pla, ama pô mjing, suaih pĭt gui ƀeh pui jai mlam. Snăn tĭng kơ mniê, snăn lŏ akâo kơ amĭ ama Ui, sang hrei dlông anăn anei. Bi tĭng kơ êkei, snăn lŏ akâo kơ amĭ ama Juin, amĭ ama Juin, adŭn Jui Măn, ai Jui Măn, sang hrei dlông anăn anei ăt msĕ mơh. Lŏ akâo kơ amĭ, lŏ akâo kơ ama, ba ai mtrăk, mte, ai tiê mơak êlâo hĭn, snăn lač jăk lu. Drei bi mni kơ Aê Diê, bi ala kơ dua sa blŭ tinei. Snăn lŏ akâo kơ wa ai tĭng kơ êkei, snăn lŏ akâo kơ wa ai Kuit. Bi tĭng kơ mniê, snăn lŏ akâo kơ amĭ ai Jupa, sang hrei dlông anăn anei ăt msĕ mơh. Snăn kơ bi mni kơ Aê Diê, toh leh knang kơ čư̆ bơ êa kơ lu bluh răm knang kơ amiêt kơ awa, snăn knang kơ adăm adei. Tinei mâo klei bi čhưn ti krah kơ ƀing ñu pô drei, tĭng kơ mniê ngă klei čhưn, snăn lŏ akâo kơ tĭng kơ êkei, snăn lŏ akâo kơ awa, snăn bi čhưn leh hĭn. Leh anăn, lač jăk Aê Diê, tlâo jih yang jing sa. Lač jăk kơ khua pô mtô, kơ pô mtô, kơ knơ̆ng bruă sang Aê Diê, tlâo boh ƀuôn drei tinei, leh wăt ƀuôn taih brah bưi msĕ mơh. Hruê anei jing hruê tluk tlak ak mñai, kâo bi ala kơ găp djuê nuê pul, gŏ sang dê đeh drei tinei, čiăng blŭ êdlê ƀiă hŏng găp djuê. Bi mni lač jăk diih, diih luč bruă sang êwang bruă hma, pla tei pô kƀah, kyuadah hriê bha hĕ klei hơ̆k mơak hŏng gŏ sang ƀuôn adei kâo tinei. Anăn jing hruê anei, hruê leh mkŏ mjing, diñu mâo klei mkŏ mjing čiăng iêu găp djuê nuê pul drei, čiăng drei hơ̆k mơak mbĭt hŏng diñu. Anăn kâo bŏ bi ala kơ găp djuê nuê pul, amâo mâo êlan mkăn ôh, knŏng kâo hơêč hmưi kơ găp djuê nuê pul drei êđăp thŭn prang, ênăn thŭn praih mâo klei suaih pral asei mlei. Pla tei kbao jing. Leh hơêč hmưi kơ jih jang phung knơ̆ng bruă djăp sang Aê Diê, hriê klei hơ̆k mơak hruê anei. Čang hmăng Aê Diê srăng dôk mbĭt hŏng diih. Mnei ti anăp mâo klei đĭ yar hĭn hlăm klei mkŏ mjing kơ bruă klei đăo drei, leh kơ bruă ƀuôn sang drei, kơ knơ̆ng bruă sang Aê Diê drei tinei msĕ mơh. Kâo čiăng blŭ bi ala klah čŭn dŭm anăn. Drei bi mni kơ Aê Diê mâo leh klei mtă jăk jâo tĭng kơ mniê hmei. Bi tĭng kơ êkei ăt mâo mơh klei bi čhưn ti krah kơ mniê jih pul drei, snăn lŏ akâo kơ wa ai Kuit. Snăn êlâo hĭn kâo čiăng bi mni lač jăk Aê Diê. Boh nik nak ñu lač jăk kơ dua nah găp djuê, mâo klei dưi mkŏ mkra mjing hruê hơ̆k mơak hruê anei kơ phung amuôn kâo. Anăn jih dua jing amuôn hơăi. Snăn lač jăk kơ khua pô mtô, pô mtô, leh khua sang yang leh phung mă bruă kơ sang Aê Diê. Snăn kâo bi mni lač jăk jih jang phung găp djuê nuê pul drei. Ƀuôn Yŭ Pŭ Ngŏ dưi truh hriê čhưn tlao klei hơ̆k mơak hruê anei jing ung mô̆ amuôn kâo anei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei. Kyuadah klei bhiăn Đêga drei dôk mă đưm leh. Ñu lui hĕ amĭ ama ñu, ñu hriê dôk hŏng mô̆ anak ñu. Snăn yơh klei bhiăn dôk mă đưm leh. Snăn yơh kâo hmăng hmưi kơ amuôn kâo mơ̆ng anei kơ anăp. Đêga drei duê leh. Pla mtei hlăm troh čiăng kơ lu mmông. Pla mtei hlăm dhông čiăng kơ lu hla. Pla ksu phê čiăng kơ mâo boh, čiăng kơ mâo than. Snăn gĭ kơ trai êlâo kơ dih. Brei ñu rông mô̆ jăk anak yâo, pla mtei ƀâo čăt jing êning krang. Čiăng hing ang mơh, ñu pô bi hmô leh, ti anăp Khua Yang, ti anăp sang Aê Diê, ti anăp jih jang ƀuôn sang drei, ară anei hĭn. Mâo diñu dua yơh, jing klei bi hmô, mơak kơ jih jang drei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang hruê anei dŭm anăn. Bi mni kơ Aê Diê lač jăk kơ wa bi mtă leh jih jang găp djuê jih pul drei. Êđăp msĕ si phŭn prăng, ênang msĕ si phŭn paih, mâo klei suaih pral asei mlei. Hmưi kơ Aê Diê tlâo čô yang dôk mbĭt ti krah găp djuê jih pul drei mơ̆ng ƀơ̆ng huă anei hŏng klei êđăp ênang jăk jĭn. Ti mông hơ̆k mơak anei, snăn lŏ akâo kơ hlŏng mô̆ hơ̆k mơak anei, drei nao tĭng kơ djiêu, drei mâo leh klei mprăp khăp ƀañ klei khăp kơ yang hruê dơ̆ng anei. Snăn lŏ akâo kơ hlŏng mô̆ anei, drei nao tĭng kơ hnuă êlâo hĭn drei srăng khăp ƀañ klei khăp drei mprăp leh ti dlông anei. Snăn lŏ akâo kơ dua čô mô̆ kiê hŏng anăn kăm mbĭt drei srăng khăp ƀañ hŏ. Ơ găp djuê, ơ êpul drei ơi. Klei khăp kơ dua čô mô̆ anei siam êdi mơh yơh. Kâo čiăng pă kơ anak mniê msĕ si snei. Klei kƀăt ăt srăng thâo mplư, bi klei siam ăt srăng thâo luč. Ƀiădah jing sa čô mniê thâo huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, năng arăng bi mni dih. Bi anak êkei mâo uêñ kơ ai dleh, leh kơ anăn hđeh êmăn. Wăt êa huă bŏ đah da, êa mta bŏ ƀô̆. Êmăn lăm blŭ kơ ung mô̆ digơ̆ ăt gĭr čoh bruă ngă hma, ăt gĭr ƀai mnia. Ƀiădah grăp hruê thâo huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, anăn năng arăng huĭ mpŭ dih. Ală jăk lu. Mông yuôm bhăn dei mơ̆ng Pô Yang, yŏng hŏng dei kngan djăp kngan. Sa klei khăp, klei mĭn, klei ngă sa ai. Leh kơ lŏ mâo khăp leh ƀañ klei khăp anăn. Klei lŏ nao tĭng kơ kyâo anei, sang gai sang ni čŏng em mĭn hŏng klei khăp. Sa lŭm kâo kơ dua čô mô̆. Klei khăp amâo bi klah ôh. Sang gai kăm bĭt kyâo, ngăn kăm bĭt kơ sang mă čŏng em mĭn kơ sang ling. Jai drei dôk găn ti lăn čar Dap Kngư Tây Nguyên anei. Čŭ ăt thâo klah, bi êa siam ăt thâo khuôt. Ƀiădah klei khăp điêt điêt amâo thâo bi mlih ôh. Khăp bĕ msĕ si Yêsu khăp kơ diih. Msĕ si Krist khăp leh kơ drei, klei khăp amâo thâo bi mlih ôh. Klei khăp kơ dua čô mô̆ anei msĕ mơh, khăp mơ̆ng ti ao bai, rai ao kŏk, čoh gŏ ƀuôn, dŭm asei ăt khăp nanao amâo thâo bi mlih ôh, snăn lač jăk lu. Kâo kơ dua čô lŏ mô̆ anei, drei srăng kiă mă kăm bĭt, drei srăng mă čŏk em mih, drei srăng myơr bi mă tĭng kơ êkei, tĭng kơ mniê êlâo hĭn. Kyuadah klei ngă jăk hŏng čŏk em mih. Lŏ mă wăt kơ wa ăt msĕ mơh. Sa dôk tĭng anei sa, sa dôk tĭng anei, sa dôk tĭng hnuă, sa dôk tĭng điâo. Phung hlăk ai, amâodah brei mâo klei bi khăp, snăn drei dlăng hŏ, čiăng kơ drei hriăm, leh anăn drei thâo. Bi mni kơ Aê Diê. Kyua klei khăp kơ phung amĭ, kyua klei khăp kơ phung ama. Brei leh kơ phung anak. Kăn yơh kyua klei bi wah jăk hŏng čŏk em mih. Leh sa blư̆ dơ̆ng kâo kơ dua čô lŏ mô̆ anei drei srăng mă kơ čŏk em mih drei srăng lŏ myơr tĭng kơ êkei. Êdei drei lač msĕ si snei. Jing êdei gŭ tŭk đăm wơr ôh čar kbao. Bi jing êdei tâo wao đăm wơr ôh čar kmrơ̆ng. Dah ƀơ̆ng sah prŏng dơ̆ng jing hing ang đăm wơr ôh amĭ hŏng ama. Leh sa blư̆ hŏng klei ngă jăk čŏk em mih, lŏ kâo ngă jăk. Drei bi mni kơ Aê Diê, snăn lŏ kâo kơ dua čô lŏ mô̆ anei, drei kiă mă kăm bĭt drei srăng lŏ wĭt ti krah hŏng khăp bi mni dê. Snăn lŏ kâo kơ dua čô mô̆ anei, ƀô̆ klă ƀô̆, kngan klă kngan, drei srăng čuăl leh. Drei srăng čuăl hŏ. Anăn ƀô̆ klă ƀô̆, kngan klă kngan, drei srăng čuăl, srăng čŭn čŏk em mih tui dê. Snăn kơ spăn yua sai ƀâo, drei sa ai tiê tui mơh. Anăn MC srăng yap hŏ, dơ̆ng mơ̆ng sa truh tlâo hŏ. Snăn drei čŏk mô̆ mnăm hŏ. Yêu người nào phải nhường người ấy hŏ, đúng không quý vị? Snăn MC yap hŏ. Sa, dua, tlâo. Lač jăk lu. Snăn lŏ kâo kơ dua čô mô̆ lŏ wĭt anăp. Lŏ wĭt anăp. Snăn drei srăng kdŭt klŭm ƀiă srăng dua nah gŏ sang, snăn drei srăng dôk thâo čuh wê hŏ, drei srăng mă rup hŏ. Snăn dua nah gŏ sang drei srăng khŏk čŏk mbĭt, mbĭt dê. Snăn lŏ kâo kơ dua nah gŏ sang drei srăng khŏk ată mbĭt. Drei srăng mă rup. Ƀiădah klei khăp kơ dua čô mô̆ anei, mbĭt gŏ sang ăt mâo klei khăp ăt msĕ mơh. Snăn hŏng klei khăp kơ dua nah gŏ sang drei srăng yơr čŏk em mih anei. Snăn jih jang kơ mnuih jih pul drei ăt mâo mŭk čŏk em mih snăn drei srăng mnăm kăm mbĭt. Snăn lač jăk lu. Snăn MC srăng yap sa, dua, tlâo. Lač jăk lu. Bi mni lač jăk kơ Aê Diê hŏng klei khăp kơ dua čô mô̆ anei. Snăn lŏ kâo kơ amiêt, lŏ kâo kơ awa, lŏ kâo kơ amĭ, lŏ kâo kơ ama, drei srăng lŏ trŭn ti gŭ knưl anei, snăn drei srăng čhưn ti kơ mnuih jih pul drei. Snăn lŏ kâo kơ dua nah gŏ sang, hŏng ai tiê mkă, drei srăng wĭt čhưn. Bi kơ dua čô mô̆ anei, mnuih drei mâo leh drei čhưn, klei brei khua kơ ti krah sang Aê Diê drei. Bi mông anei đa phung ka tuôm brei ôh khua đa mnuih anăn, drei mâo khua, drei dlông mnuih anei, drei srăng ba khua. Và trong buổi trưa ngày hôm nay, trong buổi sáng chúng ta đã nghi thức tặng quà trong bên hội thánh của chúng ta. Nhưng mà những ai chưa kịp tặng được mà chúng ta hãy tiến về sân khấu, chúng ta cùng tiến hành nghi thức tặng quà. Snăn lŏ mtao kơ jih jang drei leh pô ta tuôm nao tă ôh mnuih tui kơ sang Aê Diê drei. Drei srăng lŏ hriê ti anăp anei, drei srăng ba khua tui wĭt drei. Tơdah amâo mâo ôh snăn kâo kơ sa čô mô̆ anei drei srăng lŏ dơ̆ng čŭt ti gŭ. Lŏ mâo mơh hă? Vâng, nhà còn có phần quà hay không ạ? Leh pô lŏ mâo. Drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê snăn lŏ mtao kơ hlei phung mô̆ anei, snăn drei kơ hŏng ngă tăm bĭt drei srăng lŏ nao čhưn ti krah găp anei jih pô drei hă. Snăn lŏ mtao kơ dua čô mô̆ anei, snăn drei srăng lŏ čhưn ti krah găp anei jih pô drei, lač jăk lu. Vâng, thưa quý vị và các bạn thân mến, trong buổi trưa ngày hôm nay, những bí mật về tiếp đón cũng như tiếp đãi quý vị không được chu đáo lắm. Xin vì tình thương, mến thương mà bỏ qua cho gia đình chúng tôi cho, nhất là cô dâu chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và trong buổi trưa ngày hôm nay, chúc quý vị thật ngon miệng và gặt hái được nhiều thành công trong cuộc sống. Này ơn Chúa ba ngôi ban phước quý vị rất là nhiều. Và đồng hành trong buổi trưa ngày hôm nay, dịch vụ Efield đến từ phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk sẽ phục vụ quý khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin cảm ơn rất là nhiều. Và trong buổi trưa ngày hôm nay, chúng ta cũng dùng thánh ca, những ca từ, những ca khúc để ngợi khen Chúa và những ân lành Ngài đã ban cho gia đình, nhất là cô dâu chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Chúng tôi có anh em ban nhạc Remix đến từ buôn Čư̆ Bông, xã Ea Kao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk sẽ phục vụ quý khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin trọng kính mời anh em ban nhạc cùng trở về sân khấu ạ.